kalungkutan, gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat sa RTN. RBN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. RBN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, tod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na yan atod sa Indo kan Zion Castel Hotel, located at Masoso Compound, San Isidro, Irigan City. On and managed by Councilor Danday Robles Moralio Asanza. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Good news! Sa Emerald Year, walang interest ulit! First-time ML Quick Cash Loan customers, enjoy zero advance interest for the first month. May existing sangla sa ibang pawn shop? Ilipat na at makuha rin ang same benefit. Available nationwide. Pero huwag palampasin. Hanggang May 15, 2026 lang. Per DTI FTE 248973, Series of 2026. Mga karonda, magdangog na sa programa Parreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos.
sa 11 na kita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita nin Sabado. Kay banya to sa lado technical si James Oko, tuman sa transmitter si Chief PS di Jimmy Guanson. Ano man po na sa indong pinagigibong niya na aldaw. Tuman sa mga maralaba daw malumlum na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Epekto ini kan duros habagat. Kamusta sa mga parantabay niya to dyan po sa kasentruhan ka na siyudad nin Iriga, digdi po sa bilog na Ringconada area, Zenman probinsya ka na Camarines Sur. Dyan sa tercer distrito po ka na probinsya po nin Albay. Banuan po ka na balatan tulo katawo na naman ang arestado sa illegal na pagtutupada. Arestado ang tulo katawo matapos maaktuhan na sangkot sa illegal na bulang o ining inaapod na tupada sa barangay Pararao, Balatan, Camarines Sur, bandang alas 3:20 nin hapon kasuudma. Sa report kan pulisya nadakop na tulong suspect mientras na nagdurulagan man asin nagkawararak an iba pa. Na-recover man ang taya na nagkakantidad nin 2,500 pesos. 11 sa apat na tari gaps asin man apat na buhay na pambulang na manok asin tulong gadan na manok na pambulang. Nasa kustodiya naman ka na Balatan MPS na tulong nadako pasin plaplantsyaranin na magkakanigong kaso. $25,000 ang piyansa kan mga paratupada. Kit na kantidad sinakripisyo nindo sa indong mga buhay. Ay ano nan, mga Pinoy kaya bang ihilig at aram ng illegal. Igipagiraray ang mga palulusot. Okay, congratulations pala kay Police Brigadier General Rogelio Poggi Piñones. Kunyan Police Major General na. Tubo po ining San Juan, digdi po sa siyudad ka na Iriga. Man po sa kaso Reco 2, sabi ka na sarong konsyal kan banawanen si Ruma na si konsyal Dona Tesorero Borlado. Personal sindang nagbisita sa opisina ka na kaso Reco 2 kay bahanan alkalde na si Karen Ramos Pulinga sin kagawad Mayet Ramos Peralta para po mag-inquire, mag-clarify sa issue sa grabing paglangkaw kan bill sa kuryente dahil man sa energy and fuel crisis. Saro po yan sa rason kan nahapot man sinda tungkol sa substation na naging problema po si daga na tutugdukan. Still may problema ang dokumento kaya day po makaproceed kay bahan na po digdi si low voltage kan kuryente na kung sain may koneksyon sa 3-phase na pag-igwanin substation magiging okay naman. Padikit-dikit na papakaray na saro po ini sa inisita kun arin pang sityo kan mga barangay sa Banuan ka na si Ruma si daipa na susuplayan ni na kuryente. Sa kasi mga natapos na
hoping po sa marikas na pag-aksyon kan nasambit ng kooperatiba. Banwaan man po giraray ka na si Ruma mag-inang de Jesus na may sadiri kan 32 mil na tuniladang white list sa si Ruma nagatubang na sa media. Sa sarong press conference kasud man pagkaaga na mag-inang Malu de Jesus sinman Ana Marie de Jesus Alipante may sadiri kan FPCC Mining Corporation diyan sa Banwaan ka na si Ruma Camarines Sur tanganing ibulgar ang subot illegal hauling kana SE Builders Construction OPC na pagsasadiri subot ni Aaron James sa Pagaduan number 5 nominee kana Bicol Saro Party List kan mga Villaperte na pangyayari. Napahayag ninda sa media sa peritan subot na pinaglaog kan SE Builders ang sendang mga daga asin pinagahakot ang stockpile kan sulpo sa laog kan minahan sa barangay La Purisima sa Banwaan kana si Ruma sinman sa barangay San Vicente sa Banwaan man kan Tinambak Camarines Sur. Naandarang papel iyon na surat hali ki dating gobernador ngunyan 2nd District Congressman Luigi Villaperte nagtauman subot nin otorisasyon sa SE Builders na hakuton ang mga sulpo ali sa minahan dahil ta luwas naman subot sa 5 hektaryang permit na itinao sa mga de Jesus. Tulong beses man subot sinda kinasuhan kan sagip kalikasan task force sa pamamayo ni Los Bimindo Aguilion pero gabos ini na dismiss dahil taday man napatunayan ang mga sahot sa senda. Gun pa ki de Jesus liwat naglaog ang SE Builders sa sendang prebadong daga kan Enero sagkod sa Pebrero. Ngunya na taon nasundan pa ini kan Hulyo 5 asin kan Hulyo 9 nakaibahan ang sagip kalikasan asin may backup pasubot ng mga taga-senro. At yan ipapadagos po niya to yan. Field Report! Yan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Tabi karon da pilit marinada sa imo asin sa tabay sa lokal sa imong programa. Sa tapian sa impormasyon sa lahat ka. Apera sa kapag ni Ana Marie de tabi karon si mining dahil man iginilit ni Atty. Diana Pipinyo ang bidan sa may kampanya. Duman sa barangay ng Banwaan ni si Roma asin barangay San Vicente Tinagbak labi siya isa sa beach Camarines Sur. Apera kaya tadi karon sa sa sakit ng task force Sur na hindi man nakaibangan sa SA Building OPC ang individual sa minihan kang APC dili tabi ka so kontrobersyal na naman ngunyan na itar site sa may Banwaan pinag-take ini campaign ni Villaperte na pagruruganda ni tabi tinda kita ng pamilya and kung tabi karon sa Pilipinas kaya nagagad pa ang si Kapitan Gutierrez at pinag-iba sa Philippine Army na may base sa katay ng barangay sa nalayahan sa barangay sa Banwaning si Roma o itaday kay kinakikuan sa mga ang ating individual. May baka na magkakaroon ng napilit ang militar sa kahit kay baka na pinangilitan ni Police Captain sa official siya ng Camarines Sur na may pirma na may officer John INP last week.
General Trias Cavite, ang aabot ito sa 30 cubic meters na white natin sa pinahang sa may traffic street. Pero dito tayo karon sa Philip, kang nag-aalit 2025, para nagpupak store di Second District Representative Kaperte na na ang station sa SA Builders na Live Page hali sa minanan kang 1860 para sa distribution ng ng bitan ng pika kang Camarines Sur. Nakikita natin kami spirit sa surat aligasyon mga panahon sa pagmimina kang 1860 luwas kang minanan bagay na unstated mayong katibayan sigunyan sa resolution kang official prosecutor na inako man ni Jesus at nakaaging Nobyembre 5. Pagkanyang ngayon sa Nagindang Philip, pinagpapinagpo niya ng training, ang isyo na ini, ilinap sa pagkasaminahal, na naglahat siya ng mga pagkakas, pinagpasirin sa mga lugar, yan ang maging kakuratan, gobernador, Congressman siya ni Camarines Sur, Congressman Vicky Villaper. Sabi karon sa Pilipinas sa mga nakuha napadapit na naman sa may issue sa may banagaan ng mga seruma sa kapilang gabo siya ng District Provincia ng Camarines Sur. Gikan sa location para sa Radio Ronda, Lucky Cáceres, Field Report. Salamat tabi karundang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Ipapadagos po niya ito ining manonood sa nga nangyayari naman duman sa La Purisima Seruma Sinman sa Banuan na tinambak sa San Vicente. Pinagbulgar pa man ni De Jesus na pinagsabihan subot siya kan mga taga MGB na mayo sindang magiginibo sa kahurutan ini natabangan sinda sa problema dahilan ta ipiton subot kan sarong congressman ang sa indang budget pambihira. Naliwanag pa man ni De Jesus na legal ang pag-extract ninda kan sulpo kompleto sinda sa mga papeles arog kan exploration permit hali sa Mines and Geosciences Bureau Environmental Compliance Certificate o ECC hali man sa Department of Environment and Natural Resources asin nagsusunod naman sinda sa patakaran arog kan pagkuhanin transport permit quarry permit sa Kapitulyo asin nagbabayad sindanin mga fees. Nagbabayad man sindaning tax na karehistro sa indang negosyo mayo subot sindang inaapakan na tawo nagaatuba o nagahanap buhay sa naman sindak nin legal asin nagsusunod sa urulay kaya naggangala sinda kung taano ta iniipit sindangon yan. Nagarani naman subot sinda sa magtugang na Rica Sinunoy magtuto na sigon kay De Jesus iyoan na sindaan pinagrekomenda sa inda na makadulok kay Gobernador El Rebilla Puerte Jr. dahil lanta sindaman ang in charge sa quarry basado sa mga taong nagtabang sa inda. Alagad ang nakakamundo subot innota bigla sindang pinauntok asin ngonyan ang pagmati ninda ang gobyerno probinsyal an garo iyo ang nagiipit sa inda imbes na tabangan dahilan sa patas man subot sinda na magnegosyo. Asin an nakakamundo pa subot iyo ang naaraman ninda na an sulpo na o ining Whiteley na pinagkukuha sa inda ni Aaron James Pagaduan iyo ang pinagdadara sa SA Builders sa House Technology Industries PTE Limited sa General Trias Cavite na yuman ang dinadarhanin danin sulpo bago sinda gipiton asin pauntokon kan Kapitulyo asin sagip kalikasan pero palan sinulot tax force dahilan man sa itinao na transport permit halik kay Attorney Janice Cleope an Provincial Legal Officer kana Camarines Sur.
Nagabot man subot sa milyon-milyon de pesos ang kantidad kan sulpo na nakuha kan SA Builders na nadara duman sa Cavite dagdag pa ni De Jesus. May kaput man subot sindang kadakol ng mga ebidensya para patunayan ang gabos na sinasabi ninda sin ipipresentar ninda ini sa korte duman sa ombudsman sa lalong madaling panahon dahil sa inhustisya na namamatean ninda mientras na legal na nagahanap buhay sa indang daga na nagpuon pa sa lola niya kana 1977 pa. Dakol kan mga comments na naman digdi ay pambihira. Halin sa mga netizens, yata pa confine ka mag wheelchair at neck brace arogon mo mga politiko para dahi ka makulong, Santissima. Kung dahi lang nagpinatal ang mga tagaring kunada sa pagboto, pwedeng may dakula ng pagbabago, pag-asensoan Camarines Sur, otrohon panindo. Hanggat binuboto nindo yan mga Villaperte, mayong asenso ang Bicol. Sindalang siging habon dahi na kamo magpabakal ning boto, matauhan na kamo dahi kamo masilaw sa bariyang binabayad sa Indo para sa boto ta. Sagkudyaon ang mga Villaperte, kahirak kamo dyan. Mga parabon ay sakim ganid mga yan. Ay hinda. Grabe man ang mga netizens. Pabayaan, tayo man yan ang namamatian ninda. Kanya-kanyang opinion, kanya-kanyang diretso, kanya-kanyang komento. Ambang saro may diretso na ipahayag ang sa inda pong mga namamatian digdi po sa tuyang probinsya. Sabi po kan LTO National Capital Region Public Advisory Official, welcome to the new LTO NCR Regional Director and Assistant Regional Director. The Land Transportation Office National Capital Region LTO NCR warmly welcomes to our newly appointed Regional Director Attorney Richard B. Perez and the Assistant Regional Director Attorney Ada Nadine D. Ablao. We extend our heartfelt congratulations on your appointments and wish your success as you lead the LTO NCR within integrity, excellence, and dedication to public service. We look forward to your leadership in advancing efficient, transparent, and people-centered transportation services for the National Capital Region. Welcome to LTO NCR and we wish you all the best in your new roles. For the latest announcements and update, please visit the LTO NCR website. Suod mamampalan ginibo po na Interagency Sports Fest 2026 kicks off. The Interagency Sports Fest 2026 officially opens at 3 p.m. bringing together clusters from various government offices, agencies, and institutions across Eriga City for a season of friendly competition and camaraderie. Following the opening ceremonies, all eyes turned to the much-awaited cheer dance competition, setting the energy high before the basketball matches begin.
Past the first round of basketball action as Cluster 1 City Government of Iriga, it takes on Cluster 3 Liga ng mga Barangay, Sangguniang Kabataan, and the Boys Division followed by Cluster 1 City Government of Iriga against Cluster 2 DepEd Iriga in the Girls Division. Here are this year's clusters. Cluster 1 City Government of Iriga, Cluster 2 DepEd Iriga, Cluster 3 Liga ng mga Barangay, Sangguniang Kabataan, Cluster 4 Casoreco 3 Iriga City Water District, Cluster 5 Hall of Justice, Land Transportation Office, DENR, Asinan Cluster 6 Yupuan Santa Maria Josepa Hospital Foundation Incorporation, Our Lady of Mediatrix Hospital, Villanueva Tanchuling Maternity and General Hospital, then BDO Iriga, Cluster 7 DILG, PNP, BFP, BGMP. Come out and support your favorite teams. Let's cheer for good sportsmanship, unity, and Erigueño pride. Kaya mabuhay ang Inter-Agency Sports Fest 2026 na pinagsasagibo po dyan sa Iriga City Sports Complex, Santa Cruz Sur, digdi po sa Satuyang Syudad. Report! Nagbabalik man si Karondang Raquel. Pasok. Salamat tabi karon ng Philip ating matbayunan ng nagpagsakit station kapatid pangin station administrator sa mga persons deprived of liberty o PDLs sa Iriga City District aktibidad ang mga PDLs na pananaman at basic life saving procedures at kung nakakaya ng publisher sa pagiging kapit natin kayo ang mga kapuan demonstration sa standard emergency. Ang nasa ibinagsabi ko sa piling para sa pagdala sa mga dahon ng as the Boston State to government in the constitution of the European management of the giving up ng pagkakamali ni mga pwedeng lugar sa area sa pagkukunan ng community restriction, papakatunan ng emergency government at ang pagkukunan ng humanitarian tataw at ang naglalata sa Field Report! Salamat tabi Karondang Raquel. Naputol bagang bigla si Karondang Raquel. Digdi po sa probinsya ka na Camarines Sur, iguana naman subot na pinagsusulong si Camarines Sur Governor El Rebella Perti na pagpapatindog ng airport duman sa Karamuan na sigun sa iya yon makakatabang tanganing mapakusugan turismo sa ekonomiya ka na probinsya. Alagad para sa dakol na mga residente dai may iwasan na ihapot ini na daw ang tamang panahon para sa panibagong dakulang proyekto. Dakol daw, asin haloy ng isyu dapat simbaganin o tawanin doon ang kamugtakan kan Naga Airport, mga raot na tinampo sa maniwibang party kan Camarines Sur, asin iba pang mga proyektong haloy nang ipinapangako alagad pigahalat paman kan publikoan malinaw na progreso asin katupadan. Igwa daw mga paraumang haloy naman na nangangapudan kan tulos aksyon dapit sa mga isyu sa dagaan ninda sigon sa inda an padagos na nakakaapektar sa indang kabuhayan.
Para man sa mga pamilyang nag-aasa sa pag-uumaan mga problemang inian bako sa naman simpleng urulay kan proyekto, inian urulay pang ural daw na sa indang pamumuhay. Bilang gobernador kan Camarines Sur, inaasahan kan mga namamanwaan ang mga tulos pangangaipo kan probinsya ang magiging panganot na prioridad. Dapat inuton ang mga problemang direktang nagpapasakit sa mga tao asin ang mga proyektong haloy nang pinagahalat na matapos. Tanganing mamatian kan lambang residente ang tunay na benepisyo kan serbisyo kan sa indang paggugobyerno. Bako man maraot ang mga harap ninma sa darakulang proyekto para sa probinsya. Alagad mas importante na siguraduhon na natatapos asin napapakinabangan mo na ang mga nainot ng pinuunan bago maglunsar nin panibagong proyekto na pwedeng magtinir na sanaman sa plano. Ang pagiging sarong public servant iyon ang nangangahulugan kana pagbubugtak sa kapakaanan kan mga namamanwaan ninda panginutan ang prioridad. Ang tunay na sukulan kan mahusay na pamamayo iyon bako sa naman ang dakul na pinaglulunsar na proyekto kundi kung paano ini napapakarhay ang buhay kan mga nasasakupan. Sa hurian na hapot, dakul na mga taga Camarines Sur iyo ang simple sa naman. Dahil man dapat inuton muna ang mga problemang oral daw na pinag-aatubang kan mga tao bago ang panibagong darakulang proyekto. Ulit ang tunay na pag-uswag iyo ang nagpupuon sa pagsimbag sa mga pangenot na pangangaipo kan mga namamanwaan. Dahil man sa pagdadagdag nin mga bagong pangako habang dakul pang nainot ang naghahalat kan katupadan. Hoy, good morning pala sa UNEP High School Batch 87, sa mga batchmate, classmate. And syempre, duman sa mga nagkukumpleanyo, ngunyan pong bulan na Hulyo. Sabi kay ning saro na nag-comment ano na anpadi dahil pangani tapos si plano ta mag-inom, may plano ka na naman dyan na baya. Hilinga na padi, tinugaan na gusto pa ng God to pa doon. Inuton mo muna ang bullet train na pinangako mo. Dahil mo nga ni matapos-tapos ang pasakaw to Balatan Road, may plano ka na naman. Ano ka naman ay? Ayo na ibang naisip na pwedeng gibuon sa Camarines Sur. Baka na naman pwedeng tutukan ang pag-uuma sa Camarines Sur na maging magayon ang buhay kan mga parauma sa banwaan mo. Puro na sana pang mayaman ang naisip mo. Kapakanan na miman kan nasasakupan ang isipon. Airport na naman pero kumusta man ang mga tinampo na pinagrereklamo kan mga residente. Sana ang development dahil sana para sa future kundi para man sa present needs kan mga residente. Tama. Tinampo na pasiringgo taho hali tirugo bago airport. Grabe plano ni Mars. Parang lifetime sa Camarines Sur. Bako uman kontra sa airport pero mayo pa man nasisimbagan ng ibang mas urgent na pangangaipo. Kining saro lato ba sanaan kung ano man ang plano pati ining isarog patago na sa imo na ngani ang Camarines Sur may pinaplanong on ning daga baka mas ma-appreciate kan publiko kung matapos muna ang mga pinding bago maglunsar nin bago wala man sinda. Kita nag-oobserbar sana, naghahalat kung ano pansin daw magigibuhon digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Kundi sa mga dapat prioridad, sa mga proyektong napunan, tapuson mo na. Hindi na mo na magparahangad nin iba pang mga proyekto. Sayang kan kwarta po kan mga namamanwaan ka nahali sa buwis niya to. Kung ang mga proyekto dahil managkakatarapos, dahil taman pinapakinabangan ng tultol, kita man sana ang nasasakripisyo, kumbaga pinagpupunduhan kan sa tuyang gobyerno.
kita po an apektado, kita an makahirak, tadaita na mamatian. An sopas kan pag-asenso, an progreso, digdi sa Camarines Sur. Maray sinda sa mga nakatukaw, ani ba nag-aarasenso, kita man, sinasakit nga ni sa pang-oral daw na pagbuhay para sa na makasurvive. Eriga City holds selection of City Agricultural and Fishery Council officers. The City Agriculture Office headed by R.G. Ramirez, together with the City Veterinary Office headed by Dr. Mark Kevin I. Badjola, acting City Veterinarian, serve as the electoral board for the election of officers for the City Agricultural and Fishery Council o ining inaapod na CAFC, with a total of 22 registered farmer cooperatives and associations. FC is participating in the activity, 10 of which are newly registered members of the council. CAFC officers serve a 3-year term with elections conducted every second week of July. DILG representatives Michael Z. Cornelio and COMELEC representative Jazel P. Dicatoria serve as mandatory representatives to oversee the proceedings. The CAFC serves as an advisory body to the local government on matters concerning agriculture and fishery, particularly enterprise development initiatives aimed at higher productivity and increased income for local farmers and peserpok. Executive Committee Chairman Leonido Villeza, Vice Chairman Paulino Beriña, Treasurer Domingo Nagrampa, and Auditor Narciso Gamban. Sa Sectoral Committee po, Rice Alfredo Tagum, Corn Domingo Bernales, High Value Crops, Gilberto Rambuyong, asen sa Fishery, Welmore Siniedo, Organic, Joscoro Epres Jr., Livestock, Lubihilda Serios, Coconut, Lubihilda Serios. Later in the afternoon, the newly elected council members paid a courtesy visit to Mayor Rex Uliba at the City Mayor's office, where the mayor congratulated them on their election and welcomed their continued partnership with the city government. With the newly elected officers now in place, the CAFC is set to work closely with the city government in the coming term, bringing the perspectives of farmers and peserpok directly into the planning and implementation of agricultural programs across Eriga City. Sa indong mga opisyal kan CAFC, congratulations. Pana po kitang 36 minutos, makalampas ang alas 7 nin pag-aaga, antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bango, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Bangong maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa satuyang programa. Report! Nagbabalik si Karondang Raquel. Pasok. Naman ay pinaglansang ka Department of Labor and Employment Dolly People ang High Impact, High Visibility Inspection at Monitoring para sa mga construction sector na proyekto kang Superior Beach Incorporated sa May Rojas Avenue sa Barangay Triangulo sa siyudad ng Naga. Ang pilot implementation tabi karon ng Philip Nini, parte kang pinahiwas sa pagpapautob kang labor standard, occupational safety and health, at iniba pang industry relation o regulation and construction project. Sa paagi kang sa rule of government approach, nagtatarabangan ang mga pangnasyon na sa mga lokal na ahensya kani masigurang pagsunod sa mga construction site na nagdadanay na sa satuyang lay, asin panuntunan sa pag-ibo ning asin kaligtasan. Kabilang tabi karon ng Philip sa pinagsagibong aktibidad ang interagency joint inspection na sinang drone assisted monitoring kang naon ng pita ng construction site. Pinagadalan ka mga inspector ang pagsunod sa labor standard, construction safety and health program, mientras tangtong pinag-istaran ka mga trabahante o ito ka mga laborer ang pag-ibo ng personal protective equipment, safety signages asin iba pang lakdang na ubetong protektahan ang kaligtasan asin kapakanan kang publiko pati naman ang mga trabahante. Mientras tanto sa iba pakitang barata sa lalo lokal, in connection man kang
Ang condition man kang ika 186 na aldaw kang pag-alboroto kang bulkan mayon na irehistro man kasud ma Julio Ches presenting taon ang pinakalanggaw ning pagbuga kay nining sulfur dioxide sa nakalipas nga 16 na taon. Sigun tabi karon dampilit sa datos kang PVOX, uminabot ini sa 7,475 na tonelada kada aldaw ang emission na kasud ma uminabot ini sa 4,569 na tonelada na urog na malangkaw sa karaniwang aldaw na nagbubuga lang ini ning 2,300 puon ka mag-alboroto ini kang nakaaging January 6 presenting taon. Bagamat nabawasan subot ang pagrasay ka mga gapo, ang pagdaloy kang pyroclastic density current o uson, ibinagsabi kang PVOX na pwedeng sinyalis ini kang panibagong aktibidad sa bunga simpadagos na huma sa mga volcanic hazards. Sa ngunya nagtitinir na nakabandera ang alert level 3 sa Bulkan Mayon sa probinsya ng Albay, kung kaya mahigpit pa man ang Giraray na pinagbabawal ang paglahok sa 6 km permanent danger zone, uni naman sa humakang lava flow, pagrasay ning gapok uson o ang asphalt. Pinaglilikay man ang komunidad laban sa lahar asin sa mga nagraragasan na mga putik, lalo na nilalauman ngunyan ang pakusog na pag-uran, manakanakang pag-uran sa probinsya ng Albay, darakang raot ng panahon kang bagyong Inday. Pinagabisohan man ang mga piloto na likayan ang pagpapalayog ni mga lulunadan sa marani sa bunganga kang Bulkan Mayon. Padagos man na pinabantayan kang PVOX ang kabuktakan kang Bulkan Mayon asin tulos na magpapaluwas ng panibagong abiso kung ito ang mairehisong panibagong aktibidad ngunyan na bilog na maghapon. Yan ang sa tuyang mga impormasyon sa lado lokal para sa Radyo Ronda, Raca Cáceres reporting. Field Report! Salamat Geraray tabi karon dang Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Ade magpara ikot-ikot baray basay an eroplano takon matopgahan. Nin lahar. Kung pababa sa topgakan mayon pataas na. Ngiri. So banggin ako, konswiluhan ako sa mga batchmates sa Unip High School Batch 87. Huna ako duwa sana sumado man niya. Kung ano nito bigla nag-uurogbon. Iba talaga ang social media. Pero okay man. Sabi nga ni kaya na salamat mga nakagirumdum sa Sakuya. Sabi ni classmate Lowiliano, selective justices. Hihihi. Ay, ano ta justice? Ay nga, selective justice. Ay naging selective justice. Konselo man pag nagkaka-iriba-ibaan mga batchmate dati, classmate, grupo. Sabi ni Commander, ano nga ito? Kaman nga ni nga kaanda. Di ko man nga nag-adiisip, bigla baga mga nag-iyan. Kailangan man nga nag-andiri padaguson. Baga na nga do'y inom sa naman ang mga tuyo. Mga nag-inom, mura istorya. Okay naman ito. Basta tranquilo sa nan buhay. Sabi kan mga mayor, kaya, kumustaan pa si Orden? Ay, kung sa, sabi kan sarong mayor, kung sa peace nga ya, matuninong man nga. Ay, kunyan man nga kami digdi. Medyo nga ya, bulanon, maluyaan dakop. Kung sa order nga, maray manan pa sinunod-sunodan minigdi. Minsan makonsuelo ang mga alkalde. Pag na-interview so iba, dahil man pinag-iisip kung ano talaga ang isisimbag. Basta may maisimbag. Minsan may mga alkalde man po na garulingaw kan kinaaban. Kada itaman yan mabasol kung human sanaan kaya kan sendang mga utak. Kasi iba, kumbaga, naging alkalde. Yun na nga po yan, pag-abot sa kwalifikasyon,
educational, igwa dyan mga nagiging politiko, nagsisirikat, pero pag abot sa pinag-adalan, dahil man po kwalipikado ang iba. Yan po ang katotohanan dyan. Maski nga nyo, ilingaw na sana nindoon ibang mga senador dyan. Pag nagtataram, anho na mo, perfecto. Dahil man iniisip ang ibang mga itinataram kung makakarahay o makakaraot. Basta may maitaram sana ang ibang mga senador niya to dyan sa sinadungon niya na panahon. Kaya importante po kung pagbabasihan niya to talaga ang educational qualification kan sarong politiko. Tabako man basta-basta po na magiging servidor kan Nasyon Pilipinas, kan mga namamanwaan na kung dai mo nga ni aram, ang sa imong mga gigibuhon, ang sa imong mga itinataram, minsan suhay na sa hawak. O baka nagsasaragin-sagin sana. Pigpapara pariribong-ribong sana ang tao sa Pilipinas. Ni ba may mga dunong man kundi minsan ginagamit po sa sala saka nagpapagamit ang iba. Yan nararaot ang ibang mga politiko kung nagpapagamit tapos ginagamit sa salaan sa enda pong mga inadalan an sa endang mga pag-uugali. Kung ang pagbabasehan po niya to, bakusan nang sa educational qualification ang dapat igwa ka sindanin moral obligation na dapat nindang gibuhon para sa mga kababayan niya tong mga Pilipino. Nadadalan po sinda sa social media, igwang mga nag-iidolo, igwang mga diehard loyalist sa inda, tapos arog kayan ang gibo ninda. Kita man sana po ang napapasupog ang Nasyon Pilipinas. Nadadamay kan na ibang mga politiko niya to nan ibang mga pasaway. Imbes na magpaarog ni na tama, iyon magin giya kan mga namamanwa na Pilipino, iyo palugod ang mga sige ang mga pasaway. Paribong-ribong diyan po sa Senado asin Kongreso ang iba. Ipig pahayag man ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na padagos na pigre-review kan Regional Tripartite Wage Board na posibleng dagdag sweldo para sa mga obrero sa manlain-lain na rehiyon digdi sa satuyang nasyon. Sa pakikipag-ulay kan Presidente sa mga miyembros kan media duman sa Pulilan, Bulacan kan nagtalikod na aldaw, sinabi niyang mahigot na pigaadalan kan mga wage board an hiro kan preso kan mga barakalon asin kamugtakan na pang-ekonomiya sa kada rehiyon nganing maaraman kung kaipuhan ng magpautob nin wage hike. Aloy na dapat magpautob. Sigon kay Marcos, piglalauman na maisusumiter ang mga rekomendasyon kan mga regional wage board pag abot kan September o Oktobre. Mga nita minalangkaw man ang minimum wage kasi prot sa naman man nga ni makabakal nin kunyan panira sa ka bagas kisira nga ya ng 2 kilo na bagas tapos so panira kantidad man sa mga
200. Sipo na sana po yan na ankarningon yan. Halos lampas na ang 300 ang kada kilo. So bagas man naglalampas 50 ang kada kilo. Kung mataas man sana din sweldo, isang gatos o 50, mapapala kan mga obrero kayan. Mas lalo mga konsumisyon sana. Masabi ang mga obrero ay maray pangyadi na. No sa naman nga ito di basang nga ito kung sa pagkakan karo dyan sana sa ano yan sa ngimot ay makakaabot sa halanuhan diretsong tulak. The Police Regional Office 5 successfully arrested the rank number 2 regional most wanted person of the National Capital Region Police Office during a joint law enforcement operation conducted at around 2:30 p.m. On the past days at Barangay San Nicolas, Erga City, Camarines Sur. The operation was carried out by the joint operatives of the Erga City Police Station, Camarines Sur Police Provincial Office, and PRO5 as the lead unit, and coordination with personnel from the Las Piñas City Police Station, Southern Police District, and CRPO. Arrested was alias Ritz, 22 years old, a resident of Las Piñas City who is wanted for the crime of murder. The arrested individual was immediately brought to the Erga City Police Station for proper disposition and the necessary legal procedures. Further verification through the Criminal Investigation and Detection Information System or CERAS revealed that alias Ritz has previous records involving robbery, violation of the Comprehensive Law on Firearms and Ammunition, violation of Republic Act No. 9165, or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, and resistance and disobedience to a person in authority or an agent of a person in authority. Records also showed that he was previously released in a firearms-related case due to the absence of a complainant verification through ERAS. Likewise indicated a record to violation of RA 9165. The successful operation highlights the unwavering commitment of the men and women of PRO5 and ensuring that fugitives will find no refuge. Through strengthened collaboration with partner agencies, PRO5 continues to pursue wanted persons relentlessly and uphold its mandate of delivering justice to victims of crimes. PRO5, headed by Police Brigadier General Erosito and Miranda, Regional Director, further assures the public that it will continue to intensify its operations against fugitives through the PNP-focused agenda and the implementation of enhanced managing police operations in support of its commitment to provide serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Masaong kupupuan na kunya na ini pong manunungod sa pinaluwas ni dating Regional Director Agent Rica Diaz. Nawara subot si angas ni Attorney Joaquin Narbasa kan siyaman an ino-objeksyonan ni Attorney Ligutan. He was given a close of his own medicine. He forgot that lawyers are being taught to be kind and circumspect and even generous to the opposing counsels. Attorney Narbasa forgot this and even was so full of himself when he was doing baseless objections kay Attorney Ligutan. He started being impolite nang siya naman ang nagkukross biglang nawala ng asim at tulala na. Hindi na makapasok ng tanong
tinulungan na lang ng presiding officer dahil tulala na. Yan ba ang pinakamagaling na lawyer na kayang bilhin ng bilyones pesos ng client niya? Pupasok mga didilis, tumira na naman kayo ng mga mura at pangiinsulto ninyo. Go, go, go. Hehehe. Sabi po kaya kan iba, OGT Narbasa got scolded by Attorney Ligutan. Failed attempt to dismantle the witness redirect was not needed anymore. Attorney Ligutan looks like frustrated by presiding officer. Nagtaka nga ako kung nasa bangko ba si Attorney Narbasa o nasa Senate Court. Panay kasi sabi niya ng withdraw. Orong sulong ang pag-cross-examine sa witness. Photocopy consider original. Hindi ba naglalaway at tumutulo si Pon Bosing? Nakatulog si Panilo. Wasa, gurang na kamuman daw. Siyempre, maluyan ang kumapit ang tuko. Kaya naman yan, matagal. Para kung haloy-haloy ang proceedings. Ilingonin do, maski sa simbahan, ang mga nagsisirimba po, pag mga senior citizen, naka-pirikit yan. Una nindo, nagdadangog sa homily ni Father, turorog na ang iba. Tapos biglang nahihimas-masan kung magsabi so, lektor, tindog po ang gabos. Ay kung pagsabing matokaw po ang gabos, madali on. Pero kung matindog, minsan biglang nagkakakoron yan, korubhanan. Pagyaon sa laog kan simbahan. Kaya dyan sa Senado, bako po yan makangalas kung ang proceedings haluyon. Siyempre, may mga paralaygay man na abogado. Ay, ngaya. Sige, sanan, object. Dahil gayon ngayon, nganing, dahil kita masibol, dahil kita patamaan kan kalaban ta. Narog sa naman po baga kayan ang mga estelo kan ibang mga abogado. Kung gustong pagpalabaon ang proceedings, ang hearing, sigan object kaya, maski naman sa hulog. Kaya ang dapat kan pag-hearing na ini, dyan sa Senado, may limit. Pataramon, ba, mga 1 minuto, 2 minuto sana, ang depensa, sakaan nagdedepensa. Aning day mahaloy ang hearing, pero kung paghahaloy-haloy may objection, dadangugon, ay talagang maabot yan ng siyam-siyam ang mangyayari po sa pinagrereklamong impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ang abogado, tuod yan, basta nga kami may bayad, magsala yan magtama, idedepinsa mi. Ang importante nga, ganahon mi ang kaso. Wana po kitang on minuto, makalampas ang alas 8 ni na aga. Musta man po sa mga parantabay niya to dyan sa Panawan ka na Buhi Camarines Sur. Dating Alkalde Jones Belsa, and siyempre kay Konsyal Marlon Tabalde, asin man kay Konsyal Renz Nonato.
taong kupuan na part 2 kan ipinaluwas ng mga data ni dating bukal Carlo Batalla. The people of Camarines Sur deserve transparency. This report shows exactly where provincial funds were spent. The following expenditures represent only funds from the provincial government of Camarines Sur based on PhilGIP's records. This does not yet include funds from national government agencies and other government entities. The real amount of public spending may be significantly higher. Top 11 to 20 contractors, suppliers of Camarines Sur, over 2.05 billion government contracts awarded. Based on publicly available procurement data from PhilGIP's 2016 to December 2025, the top 11 to 20 contractors, suppliers of the province of Camarines Sur received a combined of 2,052,160,993 pesos, 0.08 centavos through 75 government contracts. Top 11 to 20 contractors, suppliers. Sherman Construction, Consolidated Incorporation, 322,254,619.52. GCI Construction and Development Corporation, 240,645,714.82. Pacific Peel Distribution Group Incorporation, 234,578,000. Asinani Kapati and Post Adventures Incorporated, naigwanin 212,151,310.09. And Essential Pharma Distributors, 209,474,159.08. As in GG Builders and Supply, 189,158,351.64. And SHLA Construction and Supply, 182,64,277.93. And St. Joseph Agri-Marketing Corporation, 160 million. Sinanjar Security and Investigation Agency Incorporation, 152,134,560. And Airsolex Incorporation, igwaponin 149,800,000. Kaugma Festival expenditures deserve public scrutiny. The procurement records reveal a dramatic increase in spending for the conceptualization, organization, and management of the Kaugma Festival. The highest recorded procurement reached 97.90 million pesos in 2025, following another significant award of 63,000,032 in 2024. Notably, Post Adventures Incorporated alone received 212.05 million in government awards, of which 180.77 million pesos, 85.25% were related to Kaugma Festival projects, including festival management, entertainment, production, and related activities. As citizens, taxpayers, and stakeholders of Camarines Sur, we have the right to ask: are these expenditures aligned with the province's most pressing needs in health, education, agriculture, infrastructure, and poverty reduction? Was the procurement process conducted with maximum transparency and competitiveness? Did the people of Camarines Sur receive commensurate value for the hundreds of millions spent in festival-related activities? Transparency, accountability, and responsible governance demand that every piece of public funds be open to scrutiny. Ali po yan kay Carlo Batalla, PhD, Chairman, President kan CCWI.
Naghahanda naman na nasyon kan Taiwan, China, sin Japan sa pag-abot kan Typhoon Inday na may international name na Babi na pinaglalauman na magdadaranin patinding pag-urana sin makusog na paro sa riyon. Sigun sa weather authorities kan Taiwan na posibleng magdaraan na bagyo nin makusog na uran sa nagkapirang mga lugar. Labi man sa 29,000 na mga soldado sa nakaantabay ngani na magtabang sa posibleng rescues and relief operations. Sa China, nagpatanid man ang mga otoridad na posibleng magkaigwanin dakulang epekto ang Typhoon Babi kung tumama ini sa probinsya ka na Fujian. Preparado naman ang mga residente sa timog kan Japan kay banan ang Sakishima Island sa posibleng pagtama ka na bagyo. Mientras tanto, kinansilar man kan nagkapirang airlines ang mga biyahe huli sa maraot na panahon. Kay banan digdian Japan Airlines, All Nippon Airways, Thai Airways, and Malaysia Airlines sa nakaapektar sa rinibong mga pasahero. Nagarikas man sa antas ng 7.6% ang inflation rate kan Bicol kan nakalihis na Hunyo 2026 basado sa Philippine Statistics Authority. Sigun sa pahayag ni PSA Bicol Director Cynthia Perdes, ang pangenot na rason kana paglangkaw kan inflation kan nasambit ng bulan ang marikas na paglangkaw kan presyo in housing, water, electricity, gas asin man na other fuels na may 11.2% inflation rate o may 51.7% share sa paglangkaw kan pangkagabsa na inflation digdi sa nasambit ng rehiyon. Ikaduwang rason ang paglangkaw kan presyo kan food and non-alcoholic beverages na may 6.0% inflation rate o 25.5% share na o sa paglangkaw ka na panggagabsa na inflation. Afera digdian panganot na nagambag sa overall inflation kan Hunyo 2026 ang food and non-alcoholic beverages na may 6.0% inflation rate o 34.7% share sa pangkagabsa na inflation digdi sa Bicol. Ikaduwa, ang housing, water, electricity, gas and other fuels na inflation rate 11.2% as in ang 25.5% share sa inflation. Ikatuluman na nagambag sa overall inflation ang transport na may 13.6% share as in 15.3% share sa pangkagabsa na inflation. Mantang ang limang commodities na nagambag sa inflation kan Hunyo yuan rice, restaurants, cafe and the like rentals, gasoline asin man LPG. Nairestruman sa probinsya kan Camarines Norte na may 9.2% ang pinakahalangkaw na inflation rate kan Hunyo 2026. Mantang ang probinsya kan Albay ang may pinakahababang inflation rate na may 5.6% sana. Maray pa po dyan sa probinsya ka na Albay, piglalauman subot na mababa pa ang preso kan karne nin urig sa Albay huli sa langkaw na supply kini sa probinsya. Sigon sa pahayag ni Department of Agriculture Bicol Agribusiness and Marketing Assistance Division Market Specialist 2 Robelia Naldo, sa ibong kaini nag-aagrangay ang mga hog raisers na pigbabakalan kan live weight kaya nagahanap ang ahensya nin paagi nganing makapagtao nin tamang intervention. Huli man sa langkaw na preso kan feeds sa iba pang mga production inputs. Dugang niya na sa Albay ang preso kan pork
o ining kasim ang nagkakawat sa presyong 280 hasta 300 pesos. Alagad, may mas hababa pa subot digdi sa ibang munisipyo na daay na naaabot kan sa indang price monitoring activity urog na anday nagaagi sa slaughterhouse o an mga sadiring pigbobuno. Mientras tanto, maugmaman na pighiras kan ahensya na mayo ng munisipalidad sa probinsya naka-red zone sa African Swine Fever as in mayoriya sa mga inian nakabugtak na sa Pink Bobber Zone o bud sa bihon mayo ng aktibong kaso kan nasambit ng helang nagrahay na. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to- Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of two. White Rose Papaya. Kuti
Isulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Ang oras na ini hatod serbisyo publiko sa satuya ni Board Member Attorney Shai Fajardo Noble, bukal kan ikalimang distrito kan Camarines Sur. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika. Balik po kita digdi sa satuyang programa. Mana lang kitang dikit na minutos na natatada antes po kitang paaram. Pigdoon man ngunyan ka nasarong political analyst and constitutional law expert na kinakaipuan kan prosecution na mapatunayan kung nga ta sarong culpable violation of the Constitution na nangangaipunin pagtanggal kay Vice President Sara Duterte sa iyang opisina ang ginibong pagpatanid kaini sa buhay ni Presidente Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos, as in Manliti First District Representative, as in dating House Speaker Martin Romualdez. Sigun kay Attorney Michael Yusinko, inian dapat hanap sa mga prosekusyon sa kung paano
makukumbinsi o rugnaan mga senator judges na may malinaw asin makakumbinsidong ebidensya na ang pagpatanid ni Vice President Sara ang sarong culpable violation of the Constitution asin dapat na tanggalon ini sa pwesto. Sa presente saro subot ining angat para sa prosecution urog nang napatunayan naman sa mga enot na aldaw kan paglilitis na bako EI and video kan pagpapatanid kan Vice Presidente asin daiman ini pinahimutikan kan respondent na ginibo niya ini. Nandrastan tudugang kainina nangyaring paglilitis ang kumpuesto ni judicialization of process asin sarong political theater na nagkakausanin pagkaribong sa mga namamanwaan. Liwat man sinabi ni Yusenko na lauman na may epekto sa politikaan nagpapadagos na impeachment trial kan Vice Presidente asin urog na para sa masunod na 2028 elections. Tapos ini pong proposed budget sa 2027 aprobado na. Pinanginutan mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngunya na o kasudma na sarong cabinet meeting kung saan inaprobaran kan gabinete ang propostong 2027 National Expenditure Program na sinangat kan Department of Budget and Management. Sigun kay Presidential Communications Office Secretary Deb Gomez, pinagulayan asin inaprobaran ang prosopestong pangnasyon na budget para sa 2027. Dahil mo na isinapubliko ang kabilugan na kantidad asin iba pang detalye kan prosopestong budget nga ni dahil mainutan ang formal na pagsusumiter kay ni kan Presidente duman sa Kongreso. Ay managtaon ni iba pang detalye Secretary Gomez kung ano pa ang pinagulayan sa ginibong cabinet meeting sa Palasyo kan Malacanang. Nakatagama man ay sumiter kan Presidente sa Kongreso ang National Expenditure Program sa Agosto 14 ngunya na taon, duwang semana makalis ang sa iyang State of the Nation address sa maabot na Hulyo 27. Nasa 6.793 trilyones na pesos ang pangnasyon na budget para sa fiscal year 2027. Masalangkaw ininin dahil mababa sa 467 bilyones na pesos o 7.4% kumpara sa 6.326 trilyones na pesos na budget kan taon 2025. Sa luwas po ka na nasyon na irehistro naman kan International Organization for Independent Tanker Owners na dakula ni binaba kan numero kan mga barkong nagaagi sa Strait of Hormuz. Sunod naman ka na paglala kan tensyon duman sa naon ng bita ng rehiyon. Hali kaya sa karaniwan na day mababa sa 130 barko kada aldaw bago magpuon ang iriwal asin day pagkakairintindihan duman sa naon ng bita ng rehiyon. Nasa sarong digit na sana subuot ang numero kan mga barkong nagagamit kan ruta digdi. Kini matapos na magribayan liwat nin airstrikes ang Estados Unidos sin Iran ka nagtalikod na Miyerkules asin Huwebes. Susog sa militar kan Estados Unidos ang sindang mga airstrike nakatama sa mga 90 na target kan militar duman sa Iran. Kay badigdian nagkapirang pasilidad na aranis sa Strait of Hormuz. Obheto subot kay ni napaluyahon ang kakayahan kan Iran na atakihon ang mga komersyal na mga barko asin sibilyan na nagaagi sa nasambit ng rota. Pinag-kumpirmar man ka na Iran na dahil mababa sa 14 katao ang nagadan sa pinakahuring pag-atake kan Amerika. Na-report man kan Iran state media na igwang mga tinamaan na harani sa Bushehr nuclear power plant
mantang mayo pang opisyal na pahayag ang Estados Unidos mapadapit digdi. Apera padigdi igwa pa man na panibagong missile attack na pigsa sa gibo sa Kuwait, Jordan, asin man Iraq konsain igwang base militar kan Estados Unidos. Kumbaga sagkod ngunyan depo natatapos na tensyon duman sa nasyon ka na Iran. Pero bako naman na grabe. Kung arog kan mga nagtalikod na bulan, aldaw, talagang pertean papurtok-putokan. Ngunyan nagkurkulpa naman. Kaya out pa man lugod mag dordiretso ng mag turonino. Kadakol po kan nadadamay pati ang nasyon Pilipinas nakakadamay. Nagpaparalangkaw ang preso kan mga mayor na barakalon. Apektado ang pagbuhay kan mga Pilipino, ang ekonomiya kan nasyon Pilipinas. Maraat na sa ekonomiya para mas sanang makasurvive. Epekto po yan kan oil crisis. Kaya ni ba nagbibisikleta na sana habo nang magpara sarakay sa bihikulo na nagagamit nin produktong petrolyo. Bangani nagbabaklay na sa nabagangod. Hindi maray gani yan exercise pa na para ngunyan na panahon kay puhan tama na magtaga paguruganot bakong puro na sana sakay. Luwas ta kaya ganitong kantang sasakyan kita sa gabos na gusto mo. Ay inda. Benoy, nabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres. Sa lado technical si James Oco. Duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Yaon man digdi si Soy Kapitan. Ako man po si Philip Serdan Baracena, Papa Diyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.